Hmm, renyah banget. Hai semuanya, di video kali ini aku mau buat peyek kacang. Dan ini dia bahan-bahan yang aku gunakan. Tepung beras 200 gram, air putih 300 ml, kacang tanah 150 gram, telur 1 butir, tepung maizena 1 sendok makan, garam 1 sendok teh, lada bubuk seujung sendok, bawang putih 3 siung, 3 butir kemiri, 1 sendok makan ketumbar bubuk, dan 6 lembar daun jeruk. Oke, bagaimana cara membuatnya? Tonton terus video ini. Tapi sebelumnya jangan lupa tekan subscribe dan tanda loncengnya teman-teman. Pertama-tama di sini aku akan potong halus atau cincang halus daun jeruknya seperti ini. Lalu untuk kacangnya juga di sini aku akan potong 3 supaya lebih cepat matang. Tapi tergantung teman-teman, ada juga yang buat bulat-bulat, tapi di sini aku potong 3 aja ya. Kemudian campurkan semua bahan, yaitu daun jeruk yang sudah kucincang halus, tepung maizena, dan garam dan juga bubuk lada, ketumbar bubuk, dan juga telur 1 butir, kemudian masukkan juga kemiri dan bawang putih yang sudah kuhaluskan sebelumnya, dan masukkan kacangnya, dan tambahkan juga air putih secukupnya, yaitu kurang lebih 200 ml, dan kemudian aduk semua adonan ini hingga tercampur rata. Setelah adonan tercampur rata, di sini sudah kusiapkan minyak yang sudah kupanasi sebelumnya. Lalu aku akan goreng adonan ini dengan api sedang. Setelah sisi atasnya sudah mulai mengering, boleh dicek adonannya, dan aku akan balikkan supaya matangnya merata. Kalau sudah kecoklatan seperti ini, itu sudah boleh diangkat. Ini sudah matang ya teman-teman. Lalu tiriskan. Lalu goreng kembali sisa adonan hingga selesai ya teman-teman.
Nah, ini dia peyeknya teman-teman. Oke, aku akan cobain. Renyah banget. Ini benar-benar renyah. Asinnya pas, tebalnya juga pas. Benar-benar gurih. Ini enak banget. Oke, terima kasih sudah menonton videoku. Jangan lupa di subscribe, like, share, dan juga komen. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.